Halleluja. Faðir í himli, eg takki tær fyri títt orð, eg prísi tær fyri, at tað er sannleiki, og eg takki tær fyri, at tú hevur givið okkum títt orð, Faðir, fyri at gera okkum fullkomin til tænastuverk, Faðir. Tað takki eg tær fyri. Eg takki tær fyri, at tað er títt orð, sum fostrar okkum upp, Faðir, í rættvísi. Og eg takki tær fyri, at tað er títt orð, sum áminnir okkum og styrkir okkum og byggir okkum upp, Faðir. Tað takki eg tær fyri. Eg biði teg um, Faðir, at tað, sum vit fara at deila í morgun, at tað verður til uppbygging, áminning og styrki fyri tey, sum hoyra, Faðir. Eg biði teg um, at tú mást lata títt orð upp fyri okkum, Faðir, og at tín Heilagi Andi má livandi gera orðið í Jesu Kristi navni, Faðir. Amen. Amen. Gott at síggja tykkum í morgun. Eg haldi, vit fara at blaða upp á tvey støð í Skriftini at byrja við. Og tað er Rómbrævið 10 og Jóhannes kapittul 1. Rómbrævið 10 og Jóhannes kapittul 1. Eg fari at tosa eitt sindur víðari um navnið Jesus í morgun aftur. Bara fyri at geva tær eitt lítið resumé, viss tú ikki hevur verið hinar ferðirnar, so hava vit millum annað hugt eftir, hví í Jesu navni hevur so nógv vald, sum tað hevur. Hvat er tað, sum ger, at Jesu navni bleiv so máttmikið, sum tað er? Vit hugdu eisini eftir, at samkoman, tey trúgvandi, hava fingið Jesu navni, og Jesus biður okkum fara út og prædika bæði umvending og syndafyrigeving í hansara navni. Og hann hevur eisini biðið okkum fara út og gera undur og tekin í hansara navni. So vit fara at tosa eitt sindur víðari í morgun um Jesu navni í ymiskum støðum í okkara lívi. Og eg eri sannførdur um, at hetta er ikki tann viktigasta, men hetta er ein av teimum mest týðandi boðskapinum, ið vit sum trúgvandi kunnu hoyra. Tað er, hvat Jesu navni er fyri nakað, hvussu kunnu vit brúka Jesu navni. Tí sum eg havi nevnt fyrr, so veit himmalin, hann kennir til tað vald, sum Jesu navni hevur. Hin parturin av ævinleikanum, tað vil siga djevulin og allur hansara herur, er fullkomiliga greiður yvir, hvat fyri vald ið Jesu navni hevur. Bíblian sigur, at Jesu navni er sett, er oman fyri øll onnur nøvn. Og Bíblian sigur enntá, at hvørt knæ skal boyggja seg, og hvør tunga skal játta Jesus, ella Jesu navn. So andaligi heimurin er fullkomiliga greiður yvir, hvat fyri myndugleiki liggur í navninum. Tað eru vit her á jørðini, sum kanska ikki hava fangað tað enn. Men sum eg segði, og sum eg havi sagt fleiri ferðir, á eitt ella annað tíðspunkt, so verður tú noyddur at boyggja knæ fyri Jesusi, og tað er líka mikið, um tú trýrt á hann ella ikki. Á eitt ella annað tíðspunkt verður tú noyddur at játta hann sum Harra. Líka mikið, um tú trýrt ella ei, tí hann kemur at prógva tað fyri tær. Men tá er tað kanska for seint, viss tú ikki hevur innsæð, hvør hann er longu nú. So, viss vit byrja við at lesa Rómbrævið kapittul 10 og vers 9 til 13, so stendur soleiðis: Tí um tú við munninum játtar Jesus sum Harra, og trýrt í hjartanum, at Gud reisti hann upp frá hinum deyðu, so skalt tú verða frelstur. Tí við hjartanum trýr ein til rættvísi, og við munninum játtar ein til frelsu. Skriftin sigur jú: Eingin, ið trýr á hann, skal verða til skammar. Eingin munur er á jøda og grikka, føroyingi ella danskara ella amerikanara ella filippinara ella kinesara ella japanara ella hvat tað skal vera. Tað er eingin munur á jøda og grikka. Tað er eingin munur á menniskjum. Eg havi ikki ein forrætt fram um ein annan. Tú hevur ikki ein forrætt fram um ein annan. Vit eru øll í sama báti. Eingin munur er á jøda og grikka. Hin sami er jú harri allra, og nóg ríkur fyri øll tey, sum kalla hann. So stendur eitt viktigt vers, og tað er vers 13. Tí hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Hasin setningurin her er ikki ein originalur setningur hjá Paulusi, lat meg siga tað soleiðis. Hatta er eitt sitat frá einum gamlatestamentligum profeti, sum eitur Jóel. Og fyrstu ferð tú møtir hasum sitatinum í Nýggja Testamenti, er tá ið Heilagi Andin verður útheltur á hvítusunnu í Ápostlasøguni kapittul 2. Og Pætur stígur fram og forklárar øllum jødunum, sum í Jerusalem búgva, hvat tað er, sum hendir. Og eg veit ikki, um nakar av tykkum hevur tikið avbjóðingina upp, sum eg gav tykkum síðsta sunnudag, um at lesa Ápostlasøguna kapittul 2, vers 1 til 18, hvønn dag í 10 dagar. Eg havi so gjørt tað sjálvur í hvussu er, nakrar ferðir um dagin viðhvørt. Og hvis man hevði lisið trý skriftstøð longur enn vers 18, nemliga vers 21, so sigur Pætur nemliga, hann fer at sitera Jóel kapittul 3, og so siterar hann nøkur ting. Hetta er tað, sum skal henda á síðstu døgum. Gud skal hella út av sínum anda yvir øll menniskju. Tað er líka mikið, um tú ert trælur ella frælsur, ella høgur ella lágur, maður ella kvinna. Tað hevur ongan týdning, sigur Pætur, tí at Jóel segði tað, at Gud skal hella út av sínum anda yvir alt hold. Øll menniskju skuldi Gud hella sín anda yvir. Og hann endar við at siga eisini eitt sitat frá Jóel, har hann sigur, at tí hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Og tað er nakað, sum Paulus enn eina ferð undirstrikar her í Rómbrævinum kapittul 10, at hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Hví er tað so, at viss tú kallar á navn Harrans, navn Jesusar, so skalt tú verða frelstur? Orsøkin er tann, at Jesu navnið er tað einasta navnið, sum inniheldur frelsu frá synd. Tað er einki annað navn, sum kann bjarga tær frá synd, uttan Jesu navnið. Tað er einki annað navn, sum vit skulu verða frelst við, uttan Jesu navnið. Og tað er tað sama, sum Pætur eisini sigur í Ápostlasøguni kapittul 4, vers 12, at tað er einki annað navn givið millum menniskjur, sum vit skulu verða frelst við, uttan navnið Jesus. So Jesu navnið inniheldur frelsu. Og orsøkin til, at Jesu navnið inniheldur frelsu og útfrían, er tí, at Jesus vann sigur á syndini. Hann er tann einasti, sum hevur vunnið sigur á syndini. Tí kann ein og hvør, sum kallar á navn Harrans, hann kann blíva frelstur. Hvis vit so lesa í Jóhannes kapittul 1, eitt viktigt skriftstað. Jóhannes 1 og vers 12. Her sigur Jóhannes soleiðis: Men so mongum, sum tóku ímóti honum, ímóti Jesusi, gav hann mátt, tað vil siga, gav Gud mátt at vera børn Guds, teimum, ið trúgva á navn hansara. Tað vil siga, við trúgv á navn hansara, so kanst tú fáa mátt, ella myndugleika, ella rætt til at vera Guds barn. Tað betýðir tað, at trúgvin á Jesu navni er tað, sum frelsir teg. Trúgvin á Jesu navni er tað, sum gevur tær rættindi til at blíva barn av Gudi. Við øðrum orðum, gevur tær myndugleikan til, ella rættindi til, at koma inn í Guds familju. So á ein máta kanst tú siga tað, at Jesu navnið er lykilin til ta hurðina, sum eitur Guds familja. Tú kanst ikki koma til Gud. Tú kanst ikki koma inn í Guds familju uttan lykilin Jesus. Uttan Jesu navn. Tað er eingin vegur uttanum. Jesu navnið er atgongdin til Gud, er atgongdin til himmalin. Síðst, tá setti eg tveir, eftir mínum tykki, ógvuliga viktigar spurningar. Og tað eru tveir spurningar, tú kanst seta til næstan alt, sum tú lesur í skriftini. Tann fyrsti er: Vita vit, hvat vit hava sum trúgvandi? Vita vit, hvat vit hava? Vit hava fingið Jesu navnið, sigur skriftin, men vita vit, hvat tað er, vit hava? Tað er tað fyrsta. Í øðrum lagi, so ynski eg at spyrja og útfordra okkum og spyrja: Brúka vit tað, sum vit hava? Tað vil siga, brúkar tú hetta navnið? Djevulin hevur ígjøgnum árhundraðir villleitt massar av menniskjum, og ikki bara heimsins menniskjum, men djevulin hevur villleitt í rúgvuvís av samkomum og samkomurætningum, kirkjurætningum, til at halda at, ella forða teimum í at finna út av, hvat liggur í Jesu navninum. Forða teimum í at finna út av, hvat fyri kraft, hvat fyri myndugleiki liggur í Jesu navninum. Og eisini at forða teimum í at vita, at samkoman hevur fingið hetta navnið frá Jesusi. Hann fekk alt vald, hann bað okkum fara út við hansara valdi, í hansara navni. Orsøkin er tann, at djevulin er, tað er einki, sum hann er so bangin fyri í øllum hesum universinum, sum Jesu navni. Hví? Tí hann veit, hann er fullkomiliga greiður yvir, og hann minnist, at Jesus vann sigur á honum. Jesus er tann, sum sigraði á honum, á myrkrinum, á syndini. Tí er hann øgiliga påpasseligur við at fáa fólk At gloyma alt um Jesu navnið. Ikki at granska longur, ikki at meditera ella grunda yvir, hvussu fantastiskt hetta navnið er. Tí hann vil ikki hava teg at vita, hvussu stórt hetta navnið er. Tí tað er tað navnið, sum kann vinna sigurin. Hann veit, at Jesus segði við lærisveinarnar, at tit skulu fara út í allan heimin, og í navni mínum skulu tit. Tað fyrsta, hann segði við teir, var at prædika. Tað næsta, hann sigur við teir, er, at í navni mínum skulu tit reka út illar andar. Tað vil siga, Jesus sigur, at í mínum navni, tit sóu meg reka út illar andar, men tit skulu fara út og gera tað sama. Tit mugu bara gera tað í navni mínum. Tí tað er mítt navn, sum hevur myndugleika og kraft til at grýta hasar andarnar út. Og tað veit djevulin av, og tí er hann yvir, hann er so, hann arbeiðir upp á yvirtíð upp á at fáa goymt handa sannleikan. Tí er tað, eg sigi, at hetta er kanska ein tann millum teir viktigastu boðskapirnar, ið tú kanst hoyra, tað er um, ja, navnið Jesus. Og í so fall, at tú finnur út av, hvussu stórt hetta navnið er, og í so fall, tú finnur út av tí, at egentliga, so er hetta navnið givið okkum, sum eru trúgvandi, so vil djevulin gera alt fyri, at tú ikki brúkar tað, sum tú hevur fingið frá Gudi. Og her er kanska ein av teimum stóru trupulleikunum hjá okkum kristnum. Tað er tað, at viðhvørt vita vit, hvat vit hava fingið, men vit brúka bara ikki tað, sum vit hava fingið. Tí vit eru skúlaði, hjernevaskaði kalli eg tað, vit eru skúlaði til at hugsa annarleiðis. Og vit seta næstan spurnartekin við alt, eisini tað, sum Gud hevur sagt. Og tað er púra menniskjansligt. Vit hava lært tað frá einari slangu í Edens hava, tá ið menniskjan fall í synd. Nú sigi eg ikki tað, at tú ikki skalt seta spurnartekin við. Tú skalt seta spurnartekin og spyrja spurningar. Men ver bara varin, at ikki alt blívur til spurningar, sum tú setur, serliga við tað, sum Gud hevur sagt. Og hetta er eitt av teimum tingunum, sum vit skulu taka ímóti og taka til okkum og brúka. Tí at uttan Jesu navni, so dugi eg ikki at síggja, hvussu vit skulu gera tað, sum Jesus sigur. Tí í øllum evangeliunum tosar Jesus um, at vit skulu gera, antin prædika, ella vit skulu fara út og gera undur og tekin, so er tað alla tíðina í hansara navni. So hvis vit ikki eru klár yvir, hvat hansara navn inniber, so koma vit heldur ikki at gera hitt effektivt. Tað koma vit bara ikki. Faktaforholdið, so trúgvi eg tí, at djevulin er, hann hevur einki ímóti, at eg og tú blíva religiøs. Og religiøsar vit blíva, einki problem. Trupulleikin hjá honum uppstendur, tá ið vit begynna at finna út av, hvat hetta navnið inniber, og at vit kunnu brúka tað. Tá er tað trupulleikin uppstendur fyri hann. Lat okkum fara at hyggja eftir nøkrum ávísum støðum, sum millum annað Bíblian tosar um, at vit eiga og burdu ella skuldu brúkt Jesu navnið. Vit kunnu blaða upp á Johannes kapittul 16. Tað var einaferð ein ógvuliga ríkur maður, sum ynskti at gera okkurt gott fyri lokalsamfelagið, sum hann búði í. Og hann brúkti nakrar dagar og koyrdi runt í nábolagnum hjá sær, og kanska eitt sindur longri, og fyri at finna út av, hvat hann kundi gera. Og hann kom millum annað fram við økjum, sum vóru ógvuliga fátækslig, hvar fólk livdu undir ógvuliga fátæksligum umstøðum. Og hann legði merki til, at í ein av túrunum, hann koyrdi runt, so leggur hann merki til spesielt ein bústað, kanst tú siga. Um tað var eini hús, veit eg ikki, men ein bústað í øllum førum. Jú, tað var nokk eini hús. Og her, tað sá ógvuliga falliferdigt út, so hann fór og kontaktaði viðkomandi, sum búði har, og tað var ein handverkari. Og hetta er ikki eitt skot til handverkararnar, tit, hvis tit skuldu ivast í tí. Men hann fer so og bankar upp á hjá hesum manninum, sum var timburmaður ella handverkari, og sigur við hann, at eg ynski at anseta teg. Ja, tað var interessant, segði hesin her. Ja, hvat hann skuldi gera? Jú, tú skalt byggja mær eini hús. Tað er eini hús, sum skal byggjast eftir mínari fyriskrift. Eg skal betala alt. Tú setur bara prísin á. Men tað skal byggjast soleiðis og soleiðis. Og tí at hetta húsið er til ein ógvuliga serligan persón. Og tað var alt í lagi, segði hesin handverkarin. So hesin ríkmaðurin sigur við hendan handverkarin, at eg fari burtur í nakrar mánaðir. Men tá eg komi aftur, so forvænti eg, at hetta húsið stendur klárt. Tí at eg ætli mær at handa tað til hendan her serliga persónin. Og hann sigur, og hann legði honum eina við, at tú skalt brúka tað besta byggitilfar, sum tú kanst finna. Tú skalt anseta teir bestu handverkararnar, tað er líka mikið, hvat tað kostar, teir bestu handverkararnar, bestu snikkararnar, sum tú kanst finna, og tú skalt ikki spara upp á nakað sum helst, tí eg betali. Og hesin handverkarin, hann sá sær ein fantastiskan møguleika í at tjena krónur her, altso. Her kundi hann altso virkuliga tjena nakrar pengar. So tað, sum hann gjørdi, var, at hann kannaði málið, og so tók hann tað bíligasta byggitilfarið, sum hann kundi finna. Sumt var kanska ikki gott nokk, men tað var alt í lagi. Hann kundi fiksa tað soleiðis, at tað sá hampiligt út. Men hann keypti alt tað bíligasta byggitilfar, sum hann yvirhøvur kundi fáa. Tað vánaligasta enntá. Og síðani fór hann oman á bussstatiónina, bussterminalin í býnum, og har sótu drykkjumenn og onnur, sum, ja, sum vit kanska halda livdu á lívsins skuggasíðu. Og hann ansetti nakrar av teimum fyri so lítlar pengar, sum hann yvirhøvur kundi sleppa av við. Problemið var tað, at nógvir av teimum dugdu ikki sítt handverk. Men tað helt hann var ikki nakað problem, so teir bygdu, og hann brúkti tíðina upp á at dekka útyvir teirra mistøk við máling og sparsli og tapeti og hvat nú einaferð var. Soleiðis at, og tað vil siga, hann leyp upp um, har garðurin var lægstur, allastaðni. Men hann kláraði so at blíva liðugur til hesin her ríkmaðurin kom aftur. Og ríkmaðurin kemur so, har sum húsini eru bygd, og heilsar upp á handverkaran. Handverkarin kemur ímóti og sigur: "Hygg, eg havi bygt hesi húsini, og pengar og alt, tað var alt ordnað. Og her er lykilin." So sigur hesin ríkmaðurin: "Ja, tað var gott. Tú kláraði at halda tíðarætlanina, og eg gangi út frá, at tú hevur gjørt alt eftir tí, sum eg havi fyriskrivað." "Ja, ja, ja, alt var gjørt, sum hann hevði biðið um." "Fínt," sigur hann. So tekur hesin ríkmaðurin lykilin og handar handverkaranum lykilin aftur, sigur: "Hesi húsini vóru til tín. Eg ætli mær at geva tær og tíni familju hesi húsini. Nú kanst tú flyta inn beinanvegin." So kanst tú hugsa, hvønn var tað eigentliga hesin maðurin snýtti? Hann snýtti seg sjálvan. Hann visti bara ikki av tí. Men soleiðis føli eg oftani, at vit trúgvandi eru. Vit leypa upp um, har garðurin er lægstur, øgiliga oftani. Vit gera oftani bara tað, sum vit absolutt mugu gera, fyri líka sum at klára okkum ígjøgnum lívið. Men trupulleikin er bara tann, at tað nyttar einki at spæla komediu, so at siga, tá ið tú hevur við tann andaliga heimin at gera. Tú kanst gott spæla komediu fyri nábúgvanum. Tú kanst gott spæla komediu enntá fyri tínum nærmastu. Tú kanst spæla komediu fyri arbeiðsfelaganum og arbeiðsplássi og so víðari, men tú kanst bara ikki spæla komediu fyri andaliga heimin. Og eg nevndi jú eitt dømi síðst frá Ápostlasøguni kapittul 19 um nakrar menn, millum annað sjey synir hjá einum høvuðspresti, sum sóu, hvat Paulus gjørdi, tá hann rak út illar andar í navni Jesusar. Og teir fóru út og gjørdu tað sama, og begyntu at reka illan anda út úr einum manni í tí navninum, sum Paulus prædikar. Og andin svarar bara aftur: "Ja, Jesus, hann kenna vit. Paulus hava vit eisini hoyrt um. Hvør eru tit?" Og tað endaði við, at hesir illu andarnir lupu á hesar her menninar, og teir flýddu naknir, stendur. Hví? Tí teir royndu at gera nakað, sum sá fínt út, men fyri teir hevði Jesu navnið ongan týdning. Teir hildu bara tað, at Jesu navnið var nakað magiskt, sum tú kanst brúka. Hanga um hálsin á tær, ella hanga upp á veggin, og so halda vit tað, so er alt í ordan. Men Jesu navnið fungerar ikki so. Tað eru nógv menniskjur, sum nevna Jesu navnið sum eina illbøn. Og tað fungerar absolutt ikki. Tað eru nógv kristin menniskjur, sum nevna Jesu navnið, og tað hendir absolutt einki. Hví? Tí Jesu navnið hevur ongan týdning fyri tey. Tey hava ikki givið sær stundir til at meditera og grunda yvir, at hugt í skriftirnar, hvat er tað, hetta navnið betýðir? Hvat er tað fyri máttur, hetta navnið hevur? Havi eg virkuliga rætt til at brúka hetta navnið? Tað nyttar ikki bara at siga: "Á, eg hopi, tað riggar." Altso, veitst tú hvat? Allur myrkursins herur gjøgnumskoðar hatta beinanvegin. Tú mást vita, hvat tú gert, tá tú hevur við myrkri og synd at gera. Tú mást vera sannførdur um tað, sum tú handlar uppá, tá ið tú gert tað. So lat okkum ikki vera sum hesin handverkarin her og láta sum um, at alt sær so grúiliga gott út. Tí í síðsta enda er tað bara eitt fólk, vit veruliga snýta, og tað er okkum sjálv. Lat okkum blaða upp á Jóhannes kapittul 16, vers 23 til 27. Eg havi nevnt tað, at í tí at prædika evangeliið, so er sjálvandi Jesu navnið óumverligt. Tú kanst lata vera við at prædika, viss tað ikki er Jesu navn, tú prædikar. Eg havi eisini nevnt tað, at vit skulu út og reka út illar andar, biðja fyri sjúkum og so víðari. Og tú kanst ikki gera tað uttan í Jesu navni. Tí at eg og tú fáa ikki grøtt menniskjur. Eg og tú fáa ikki rikið illar andar út úr menniskjum. Tað er í Jesu navni, sum andarnir og sjúkdómarnir reagera uppá. So tað er har, ið vit skulu brúka Jesu navni. Men tað eru aðrar støður eisini, hvar vit skulu brúka, ella Jesus sigur, at vit skulu brúka hansara navn. Og eitt av teimum dømunum er í bøn. Tað stendur í Johannes 16:23 til 27. Har stendur soleiðis: "Tann dag fara tit einki at spyrja meg um, sigur Jesus. Sanniliga, sanniliga, sigi eg tykkum, hvat tit so biðja Faðirin um, skal hann geva tykkum í navni mínum. Higartil hava tit einki biðið um í navni mínum. Biðjið, og tit skulu fáa, fyri at gleði tykkara kann vera fullkomin. Hetta havi eg talað til tykkara í líknilsunum. Tann tíð kemur, tá eg ikki longur skal tala til tykkara í líknilsum, men beint fram siga tykkum frá Faðirinum. Tann dag skulu tit biðja í navni mínum. Tann dag skulu tit biðja í navni mínum. Tann dag skulu tit biðja í navni mínum. Og eg sigi ikki við tykkum, at eg skal biðja Faðirin fyri tykkum, tí Faðirin elskar tykkum sjálvur, aftur fyri at tit hava elskað meg og trúð, at eg eri gingin út frá Gudi." Hugsið tykkum, hesir menninir her, kvinnurnar, høvdu verið vitni til, at Jesus, ella vitni til bønarlívið hjá Jesus. Teir høvdu verið vitni til, at Jesus tosaði við Gud, bað til Gud, og hann fekk tað, sum hann bað um. Teir høvdu verið vitni til, hvat fyri atgongd Jesus hevði hjá Faðirinum, hjá Gudi. Og so plutsliga, nú sigur Jesus við teir her í kapittul 16, at hetta sama forholdið kunnu tit hava við Faðirin, viss tit gera tað í navni mínum. Og hann sigur, at tann dag, tað vil siga, tá Jesus var deyður, risin upp aftur, farin til himmals, og Heilagi Andi var komin, hann sigur, tann dag, tá fara tit einki at spyrja meg um. Tí tað, sum var hent, var tað, at teir livdu saman við Jesusi, teir fóru til Jesus við øllum, teir spurdu Jesus um alt. Og teir sóu, hvussu Jesus fór til Faðirin við øllum, og fekk tað, sum hann bað um frá Faðirinum. Men nú sigur Jesus, tann dag fara tit ikki at spyrja meg um nakað. Nei, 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 nei. Tit kunnu sjálvi fara til Faðirin í mínum navni. Og Gud vil geva tykkum tað. Faðirin vil geva tykkum tað, sum tit biðja hann um í navni mínum. Í øðrum orðum, aftur her síggja vit, at Jesu navni er lykilin til, ella er atgongdin til Gud og Guds trón og til alt tað, sum himmalin hevur at gera. Himmalin er fullkomiliga greiður yvir, hvønn týdning Jesu navn hevur. Himmalin veit fullkomiliga væl, hvat fyri atgongd Jesu navn hevur. Tá tú kemur í trúgv á Jesu navni inn fyri Guds ásjón, so er tað allar himmalsins lúkur, sum kunnu latast upp við einum lykli. Tað er ein master key. Hann eitur Jesus. Hann er tann, sum opnar alt. Og Jesus sigur, nú snakka tit við meg og spyrja tit meg um ting, men tá behøva tit ikki at biðja meg um ting longur. Tit kunnu fara direkta til Faðirin í mínum navni. Mítt navn vil geva tykkum alt tað, sum tit hava brúk fyri frá Faðirinum. Tað er tað, sum hann sigur her. Tað vil siga, Jesu navni er tað, sum opnar hurðarnar í tí andaliga heiminum. Jesu navni er tað, sum opnar dyrnar inn fyri Guds ásjón. Tú kanst ikki koma til Gud við nøkrum øðrum uttan Jesusi. Líka mikið hvat onnur siga, so er Jesus einasti vegur til Gud. Jesus er einasta navnið, sum opnar dyrnar inn fyri Guds ásjón. Viss tú ynskir at koma har, so er tað gjøgnum Jesu navnið, tú mást koma har. Viss tú ynskir at fáa tað frá Gudi, sum tú biður um, so mást tú brúka Jesu navnið. Tí tað er Jesu navnið, sum gevur tær atgongd til alt tað. Nú havi eg nakrar ferðir í lívinum, fyri tey, sum brúka teldu, so havi eg nakrar ferðir í lívinum keypt mær nýggja teldu. Tí at tær eldast alt for skjótt, tíverri. Men ein telda í sær sjálvum nyttar einki, viss hon ikki hevur nøkur forrit, programmir. Og oftani er tað soleiðis, at forritini eru ikki, tey eru ikki frí, tey eru ikki gratis. Tú mást keypa tey. Og fyrr var tað soleiðis, at tú fert í ein handil, so kundi tú keypa eina fløgu og siga, "Eg vil gjarna keypa hetta programmið." Ja, so fært tú eina fløgu, og hana skalt tú so seta í telduna og so installera hana. Í dag hendir tað øgiliga sjáldan. Tú skalt bara downloada tað á netinum. So hevur tú programmið har. Og tú fært eina avmarkaða atgongd oftani til eitt forrit. Tað havi eg upplivað nakrar ferð. Jú, eg síggi hetta og hatta og hatta, men tað eru nógvar funktiónir, sum eg ikki síggi. Hví? Tí eg má hava ein lykil fyri at opna tær funktiónirnar. Eg Eg haldi, at teir kalla tað ein produktlykil. Og hann fært tú ikki, uttan tú betalir. So hvis eg keypi henda produktlykilin, so keypi eg egentliga, ja, hvat er tað eg keypi? Tú fært ikki ein fysiskan lykil, sum tá tú fært eina hurð, men tú keypir egentliga eitt nummar. Eitt sett av tølum. Tá tú tastar hesi tølini inn, so fært tú knappliga atgongd til alt í hesum forritinum. Á sama máta er Jesu navnið. Tað kann sýnast, sum um tú sært nokk so nógv ting. Á, hann gjørdi hatta og hatta. Men so leingi sum tú ikki hevur Jesus, so leingi sum tú ikki hevur Jesu navnið, so fært tú slett ikki atgongd til tey tingini, sum tú hevur brúk fyri. Tí tað er bara hann, sum gevur atgongd til tað. Tí er hansara navn so ófatiliga kraftfult, so ófatiliga nógv vald liggur investerað í hasum navninum her. Tí tú sleppur ikki uttan um hatta navnið her. Tað er lykilin til alt í tí andaliga heiminum. Eitt av teimum tingunum, sum Jesus segði við Pætur í Matteus kapittul 16, tá ið hann gevur Pætri nýtt navn, er millum annað, at hann skuldi geva Pætri lyklar himmiríkis. Og tað, sum Pætur bant á jørð, skuldi vera bundið í himli, og tað, sum hann loysti á jørð, skuldi vera loyst í himli. Men tað vil siga, Jesus sigur: "Eg skal geva tær lyklar." Lyklar er sum regul í skriftini mynd upp á myndugleika ella atgongd. Men tann, sum hevur ein lykil, hann hevur myndugleikan til at opna dyr ella at steingja dyr. Á sama máta er tað eisini við Jesu navn. Tá ið vit brúka Jesu navn í bøn, so opnar tað himmalsins dyr. Tað opnar himmalin. Himmalin reagerar upp á Jesu navn. Himmalin veit, hvør Poul Jacobsen er, men Poul Jacobsen hevur ikki tann stóra myndugleikan í himli. Men hann tænir Jesusi og hevur fingið loyvi til at brúka tað navnið, tann lykilin havi eg fingið, og tí hevur himmalin kendskap til, á, Jesu navn. Eg fái latið upp. Halleluja. Lat okkum bladra upp á Jakobsbrævið kapittul 5 eisini. Ein onnur støða, sum vit síggja, Bíblian nevnir, at navnið Jesus skal brúkast. Jakob kapittul 5. Her skulu vit lesa frá vers 13 til vers 15. Líður nakar av tykkum ilt, hann biði. Er nakar glaður, hann syngi lovsang. Er nakar av tykkum sjúkur, hann kalli til sín hinar elstu í samkomuni. Teir skulu biðja yvir honum og salva hann við olju í navni Harrans. Og bønin biðin í trúgv skal hjálpa hinum sjúka, hann skal reisa hann upp, og hevur hann gjørt syndir, skulu tær vera honum fyrigivnar. Men legg merki til í vers 14, hvar tað stendur: Er nakar av tykkum sjúkur, hann kalli til sín hinar elstu í samkomuni, teir skulu biðja yvir honum og salva hann við olju í navni Harrans. Lat meg enn eina ferð undirstrika. Jesu navnið er ikki nakað, sum virkar per automatikk. Á, bara nevna Jesu navnið, so hendir okkurt. Tað virkar fyri okkum, fyri tykkum, fyri tey, sum trúgva upp á Jesu navnið. Vissi tú ikki hevur tikið ímóti Jesusi, so kanst tú ákalla Jesu navn, og tú vilt verða frelstur. Men sum ein persónur, sum ikki eigur Jesus, ein persónur, sum ikki hevur tikið ímóti honum, gjørt hann til Harra og Frelsara í tínum lívi, so hevur tú eigentliga ikki rætt til at brúka hansara navn. Og tí kemur tað navnið ikki at hava effekt fyri teg, annað enn tað, at tú kanst ákalla tað og blíva frelstur. Men fyri okkum, sum eru trúgvandi, eg má bara enn eina ferð undirstrika, vit mugu grunda yvir og tilogna okkum hetta navnið, so tað blívur stórt fyri okkum. Soleiðis at tá ið vit brúka tað, so er tað við sannføring. Og tá vil øll tann kraftin, sum er í hesum navninum, verða útloyst. Halleluja. Her síggja vit tað, at Jákup sigur, at er nakar sjúkur, hann kalli til sín hinar elstu í samkomuni. Hvat skulu teir gera? Teir skulu biðja yvir honum og salva hann við olju í navni Harrans. Í navni Harrans. Alt, sum vit gera, skal vera gjørt í navni Harrans. Eg las fyri nøkrum árum síðan, las eg um ein pastor í eini samkomu, sum slett ikki trúði upp á grøðing. Og hann var partur av eini kirkjuligari organisatión, sum yvirhøvur ikki prædikaði grøðing, likamliga grøðing, ella trúði upp á tað. Og tann eina dagin hann sat og studeraði og las, nú kemur hann niður á Jákup kapittul 5, vers 13, 14 og 15. Og hann innsær tað, at hví gera vit ikki hetta? Hví praktisera vit ikki hetta? Hetta er ein boð frá Jákupi. Hetta er ein boð frá Gudi í skriftini. So hann byrjaði spakuliga at siga hetta her, at viss tað var nakar sjúkur, so vóru teir elstu til rádigheit at biðja fyri viðkomandi. Og hann begynti spakuliga at skúla seg sjálvan og teir elstu, tí at trupulleikin er tann, at viss teir elstu ikki trúgva upp á tað, so dugi eg øgiliga illa at síggja, at hetta her skal fungera. Og tað er kanska tað, sum er ein trupulleiki hjá nógvum av okkum, sum sita í leiðslum. Tað er tað, at okkara trúgv upp á, at hetta skal fungera, er kanska alt for veik í nógvum førum. Og tí er tað ein trupulleiki. Men hann begynti so spakuliga at bearbeiða seg sjálvan og teir leiðandi í samkomuni til at gera hetta her. Og teir begyntu spakuliga at fáa áheitan frá fólki, sum vóru sjúk, sum vóru illa fyri, og teir bóðu fyri viðkomandi. Og fleiri, og í størri og størri mun begyntu teir at síggja tað, at Gud greip inn í lívið hjá menniskjum, og nógv menniskju eru blivin grødd, sum teir yvirhøvur ikki høvdu givið henda møguleikan áðrenn. So Gud ærir tað, at vit handla upp á hansara orð. Men stadigvæk her sigur hann, at vit skulu gera tað í navni Harrans. Tí navn Harrans, Jesu navni, er tað, sum er ført fyri at grøða menniskjur, seta menniskjur í frælsi. Lat okkum taka eitt dømi afturat, Matteus kapittul 18. Jesu navni er ofta, rættiliga ofta nevnt í Nýggja Testamenti, og hvat vit skulu gera í Jesu navni, og hvat tað inniheldur, men vit taka bara nøkur fá ting. Lat okkum taka hetta afturat. Her stendur vers 18, Matteus 18:18, sigur Jesus: "Sanniliga sigi eg tykkum, alt ið tit binda á jørðini, skal verða bundið í himli, og alt ið tit loysa á jørðini, skal verða loyst í himli. Uppaftur sigi eg tykkum, verða tveir tykkara á jørðini samsintir um at biðja um okkurt, veri tað hvat tað vera má, tað skal verða teimum givið av Faðir mínum, sum í himli er. Tí har sum tvey ella trý eru savnað saman í navni mínum, eri eg mitt ímillum teirra." Nú er mín spurningur: Viss vit ikki savnast í Jesu navni, er Jesus ikki millum okkum? Jesus er her óansæð, tí hann er í okkum við sínum Heilaga Anda. Men tá eg trúgvi, at Jesus sigur, "Skal eg vera mitt ímillum teirra", so merkir tað tað, at hann skal virka mitt ímillum okkara. Viss vit ikki koma saman í Jesu navni til at æra hansara navn, við hansara navni sum motivatión, so vil hann heldur ikki vera mitt ímillum okkum. Men koma vit saman um hann, upphøja hann, so er Jesus mitt ímillum okkum. So her síggja vit aftur eitt gott dømi um, at Jesu navni hevur eina øgiliga, øgiliga, øgiliga makt. Og í hesum førum síggja vit tað, at tá ið vit koma saman í Jesu navni, so tiltrekkir tað Guds nærveru inn í ta samlingina, um vit bara eru tvey ella trý. Koma vit saman í hansara navni, so vil hann vera har. Tað vil siga, hansara nærvera vil vera. Hann vil ikki vera har fysiskt, sannsynligvis ikki fysiskt, tí hann er í himlinum í dag. Eg sigi ikki, at hann ikki kann vera har fysiskt, men sannsynligvis ikki, men hann vil vera har við sínum anda. Men tað vil siga, at tað, at vit koma saman í Jesu navni, tiltrekkir Guds nærveru. Jesu navni er lykilin til Guds nærveru. Tað, at vit upphøja hansara navn, tað, at vit koma saman í hansara navni, er tað, sum ger tað, at Guds nærvera verður úthelt. Halleluja. So meira og meira vit æra hansara navn í okkara lívi, hægri vit seta tað í okkara lívi, meira prís vit seta upp á Jesu navn í okkara lívi, meira myndugleika, meira vald fær tað í okkara lívi. So einfalt er tað. Tú kanst eisini siga, at betri ella meira vit síggja, hvussu høgt navnið er hevjað, størri týdning fær tað fyri okkum. Halleluja. Eg fari enda við at lesa eitt skriftstað ella tvey ella trý frá Markus, kapittul 9. Men latið, Paulus sigur einastaðni, at latið alt, sum tit gera, ella alt, sum tit gera, lat tað vera gjørt í navni Harrans ella Jesusar. Og hví? Tí at hetta navnið hevur stóran týdning. Navnið er lykilin, so lat okkum ikki gloyma tað. Halleluja. Tað var ein, ja, eg las eina søgu, hann her, eg veit ikki, um hin søgan var sonn, sum eg fortaldi forrestin. Eg las hana sum onkustaðni, men eg las eina aðra søgu, sum openbart er sonn, um tríggjar persónar, haldi tað vóru suðurafrikanarar, men líka mikið, sum vóru farnir til eina konferansu, eina kristna konferansu, tað vóru pastorar ella hvat teir vóru, predikantar. Og teir vóru farnir í eina konferansu, og teir vóru í einum konferansesentri, og sum lá beint við síðuna av einum hotelli, og teir høvdu so bookað sær kømur á hesum hotellinum, men teir høvdu fingið kømur á 51. hædd, sum er nokk so høgt uppi. Og teir fara so á tað fyrsta møtið, og, ella hvat hetta er, seminarið, ella hvat tað var, og so fara teir út at eta og eru saman við fleiri øðrum fólkum, sum teir kenna, og teir eru ógvuliga seinir aftur, teir koma ikki aftur til hotellið fyrr enn um náttina. Og teir fáa so at vita, at teir skulu upp á 51. Men hvat, elevatorarnir vóru ikki virknir akkurát tá. Tað var eitt ella annað, eg veit ikki, um teir skuldu viðlíkahaldast ta náttina ella hvat. So teir máttu til at ganga 51 etasjur upp. So tann eini av teimum, hann var øgiliga snildur, hann sikkurt verið eitt sindur, hann var matematikari, rokni eg við, so hann sigur tað: "Hví gera vit ikki bara tað, fyri at tað skal vera lættari at koma allan vegin, at vit deila tað upp í trý? Tær fyrstu 17 etasjurnar vit ganga upp, so fortelja vit stuttligar søgur, skiftast um, so gongur tað skjótari. So, og tær næstu 17 etasjurnar, tá skulu vit fortelja óhugnaðar søgur, horrorsøgur. Og tær síðstu 17 etasjurnar skulu vit fortelja øgiliga keðiligar og sorgarfullar søgur." Jú, tað heldur, tað fer at blíva lættari at ganga upp. Fyrstu 17 etasjurnar gekk øgiliga nemt. Teir flentu allan vegin upp, teir gloymdu, at teir gingu 17 etasjur. Men so komu teir til horrorsøgurnar, og tað var ikki, teir fingu bara meira energi av hesum horrorsøgum. Teir skundaðu sær upp. Eg veit ikki, um teir hildu, at okkurt var aftan á teimum. Men tann síðsta partin, tá teir skuldu fortelja sorgarfullar, deprimerandi søgur, tá komu teir upp á 50, tá høvdu teir ongar søgur eftir. Tað var øgiliga tungt at ganga tann síðsta partin. Og eingin visti nakað, so teir stóðu har 50, og teir skuldu upp, vóru í ferð við at fara upp á tann síðsta trinið upp á 51. Og so sigur tann eini: "Eg havi simpelthen onga søgu eftir." Og tann næsti sigur: "Eg havi heldur onga. Eg veit onga søgu, eg eri púra tómur nú." So sigur tann triði: "Ja, eg havi eina. Hetta er tann syrgiligasta søgan av øllum. Og tað er tað, eg havi gloymt lyklarnar hjá okkum eftir niðri í reseptiónini. Teir liggja á diskinum í reseptiónini." So teir, onkur av teimum mátti so allan vegin oman aftur. Handa søgan er vist nokk sannheit, men líka mikið, tú kanst stríðast og strevast og ganga allar hesar her myndarliga tala, 51 etasjurnar upp í tínum lívi, men viss tú ikki hevur lykilin, so hjálpir tað ikki serliga nógv. Vit kunnu gera alt, hvat vit kunnu sum kristin. Vit kunnu sum trúgvandi fara út og royna at gera alt, hvat vit kunnu fyri Jesus, men viss vit ikki brúka lykilin, so blívur tað akkurát sum hjá hasum monnunum. Tað blívur strævið, og tað blívur troyttandi, og tað kemur ikki at hava ta stóru effektina. Hví? Tí Jesus er lykilin til tað. Eg sigi ikki, at tú ikki kanst fáa nøkur menniskjur at fylgja tær. Tað kanst tú gott. Men tú kemur ongantíð at broyta lívið hjá menniskjum, viss tað ikki er gjøgnum Jesus. Tí tað er bara hansara navn, sum hevur vunnið sigur á synd og myrkri. So tað er hansara navn, sum kemur at seta menniskjur í fríheit frá synd og frá myrkri. So einfalt er tað. So tað er Jesus, sum vit skulu presentera fyri menniskjum. Tað er ikki fyrst og fremst ein moralskan góðan lívsstíl, so gott sum tað nú einaferð er. Tað er Jesus, sum bjargar menniskjum. Tað er einki annað, sum bjargar menniskjum. So lat okkum ikki vera slík, sum gloyma lykilin eftir. Ná, lat okkum fara enda her. Lat okkum lesa nøkur skriftstøð frá Markus kapittul 9. So seint sum nú ein dagin las eg, eg haldi, tað var í onkrari bók, ella var tað ein blað, eg haldi, tað var ein bók, hvar eg fekk tað inntrykk av, at tá ið Jesus sendi lærisveinarnar út, fyrst teir 12, so sigur hann við teir: "Tit skulu fara út og tit skulu prædika", ja. Men tað stendur, tað fyrsta, sum stendur um tað, er, at hann gav teimum vald yvir øllum hinum óreinu andunum og at grøða hvørja sjúku og hvønn veikleika. Og so stendur nøkulunda tað sama um, tá hann sendir 70 út. Men inntrykkið, sum eg fekk av, tá eg las hetta, var, at akkurát teir 12 fingu eina serliga salving. Og teir 70 eisini. Altso, teir fingu eina avmarkaða, spesiella uppgávu til at fara út. Og tí riggaði tað hjá teimum. Vit kunnu ikki forvænta tað sama. Vel. Nakrar dagar aftaná, so lesi eg í Markus kapittul 9, So hugsaði eg, tað var tað sjáldsamt. Hetta havi eg slett ikki hugsað um. Men her stendur í vers 38. Jóhannes segði við hann, tað vil siga við Jesus: Meistari, vit sóu ein, sum ikki er í fylgi við okkum, reka út illar andar í navni tínum. Og vit noktaðu honum tað, av tí at hann fylgdist ikki við okkum. Tá segði Jesus: Noktið honum tað ikki, tí eingin er, sum ger kraftargerðir í navni mínum, og skjótt aftaná kann tala ilt um meg. So her síggja vit knappliga ein persón, sum ikki er partur av teimum 12 ella 70, sum ger akkurát tað sama sum lærisveinarnir. Og lærisveinarnir siga: Hó, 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 hatta kanst tú ikki gera. Tað eru vit, sum hava fingið hasa spesiellu uppgávuna. Og Jesus sigur: Hey, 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 nei. Tit skulu ikki forða nøkrum í at reka út illar andar í navni mínum. Og legg merki til, í báðum førum stendur, at hann gjørdi tað í navni Jesusar. Tað vil siga, hesin persónurin hevði openbart funnið út av, at Jesus hevði vald yvir hinum illu andunum. Hann hevði openbart funnið út av, at tú kundi fylgja Jesusi eftir og brúka hansara navn. Og tað riggaði openbart hjá honum. So viss tað kundi rigga fyri handa persónin, og hasin ikki var spesiellur og partur av teimum 12, hví kann tað so ikki rigga fyri teg? Sjálvfylgiliga kann tað rigga fyri teg. Tað riggar fyri teg og meg, viss vit brúka lykilin, sum er hemmeligheitin, sum opnar hasar dyrnar her, sum er Jesu navn. Ja, men eg eri simpelthen ikki nóg góður. Ella, áh, eg geri so nógv býtt. Ella, eg eri for ungur. Fyri ikki at tala um, eg eri for gamal. Veitst tú hvat? Tað stendur ongastaðni í skriftini, at tú skalt hava nakrar ávísar fyritreytir fyri at kunna brúka hansara navn. Tað einasta eg dugi at síggja, sum er fyritreytin fyri at brúka hansara navn, er trúgv. Viss tú trýrt upp á hetta navnið, viss navnið er livandi fyri tær, og tú ert sannførdur um, at hansara navn er so kraftmikið, sum tað er, so riggar tað fyri teg. Wow. Nú bleiv tað friðarligt. Nú kom eg í tankar um boðskapið hjá Símun síðst. Nú er tað knappliga eingin umbering longur, ikki at brúka Jesu navnið. Og tað er eitt sindur scary, at, ja, men eg eri ikki perfektur nokk. Eg veit ikki nokk úr Bíbliuni. Eg biði ikki nokk. Ja, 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 ja. Tað stendur ongastaðni, at tú skalt biðja so og so nógv, ella hava lisið so og so nógv, ella vera so og so perfektur fyri at brúka tað navn. Jesus biður teg fara út, prædika evangeliið, syndafyrigeving, umvending í hansara navni, brúka hetta navnið, biðja fyri sjúkum, reka illar andar, ella hvat tað skal vera, hjálpa menniskjum í Jesu navni. Tí tað er Jesu navnið, sum setur menniskjur í fríheit. Tað er ikki tú. Tað er ikki tí, at tú ert so heilagur, at menniskjur verða sett í fríheit. Tað er heldur ikki mangul upp á heilagleika, sum ger tað, at menniskjur ikki verða sett í fríheit. Tað er Jesu navnið, sum setur menniskjur í fríheit. Og tað er tað, sum eg og tú og ein og hvør av Kristi likami má til at innsíggja. Vit, sum eru trúgvandi, eru komin inn í Guds familju. Og vit eru komin inn í Guds familju við einum einasta lykli, og tað er Jesu Kristi navn. Halleluja. So Jesu navnið er lykilin til himmalsins dyr. Men Jesu navnið er eisini lykilin til øll tey rættindi, sum vit hava sum Guds børn í hansara familju. Jesu navnið gevur okkum tað rætta. Men Jesu navnið er eisini lykilin til myndugleika og vald yvir øllum myrkursins og fíggindans veldi. Tað er Jesu navnið, sum er tað. Halleluja. Vit kundu tikið eina rúgvu afturat, men vit steðga her fyri í dag.